Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь 1989 азы Гуырдзыстоны милицисттӕй сӕ неформалтӕ сабыр митинджы хуызы куы рбацыдысты ӕмӕ куы хъавыдысты горӕт Цхинвал бацахсын, уӕд мӕнӕ ацы ран сӕ разы рлӕууыдысты ирон хъӕбатыр фӕсивӕд. Кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕйӕ удыгас рӕхы сауы доны рыхгӕдтой знагы фӕндаг ӕмӕ сӕ нӕ бауагътой горӕт Цхинвалмӕ. Кӕд адӕй нырмӕ рацыд 30 азы, уӕддӕр махӕй ничи ферох ӕмӕ ницы ферох. Иуӕрдыгӕй ацы бон ис схонӕн нӕ тохы райдианы бон, иннӕрдыгӕй та мах фидарӕй зонӕм ирон адӕмы скуынӕг кӕныны фӕдыл Гуырдзыстон йӕ къахдзӕфтӕ раджы кӕй райдыдта. Ӕрмӕст ӕхсӕнгарзы фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр мадзӕлтты фӕрцы ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон зонад дӕлдзиныг кодтой, цалдӕр хатты нын баивтой нӕ дамгъӕуат, тыххӕй нын хъардтой се взаг ӕмӕ сӕ ӕгъдӕуттӕ. Куынӕг нын кодтой нӕ интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕртты, алы ӕгъдауӕй дӕр архайдтой ирон этнос ӕмӕ ирондзинад скуынӕг кӕныныл, фӕлӕ 1980 фарастӕм азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры уыдон равзӕрстой ӕндӕр, уӕззаудӕр тугкалдмӕ нӕ чи ркодта, ахӕм фӕндаг. Стыр ныфс сӕ бацыд тохы фӕрцы ирон зӕххыл сӕ къахы фӕдтӕ кӕй ныууадздзысты, фӕлӕ ирон уӕхск цагъайраджы къӕлӕт йӕ сӕрмӕ никуы хаста ӕмӕ сӕ разы рлӕууыдысты нӕ сагсур фӕсивӕд горӕтмӕ ӕрбахизӕны. Раджы къухтыл ныххӕцыдыстӕм. Фыццаг ряд оххӕссыди кӕронмӕ, дыккаг ряд энджи шолгы адӕймӕгтӕ уыди, уый дон дӕр ху нӕ нымадтам, фӕлӕ фыццаг ряд, дыккаг ряд ӕмӕ ӕртыккаг ряд уже нал сфаг, ӕртыккаг ряд нал ӕххӕссыдысты кӕронмӕ. Ӕмӕ уыдон тыхтӕ пырхгондӕй лӕудысты. Куы рыввахс сты уже афтӕ гуырдзиӕгтӕ ну ныхосмӕ фыццаг ряды размӕ та лӕууыдысты мӕгуыр хубул воле мӕрдты рухсагӕд ноджыдӕр мӕ зӕгъын мӕ йӕ кайс дыууӕ лӕууыдысты мӕ ныхас кодтой уыдон семӕ уӕд сӕ первый секретарь Гумборидзе уыди о семӕ мождӕр генерал уыдис мӕ уыдонимӕ Натадзе Натадзе мӕ уыдонимӕ ныхас кодта Гумборидзе ма йын афтӕ дӕр бакодта мидӕмӕ пропусти пропусти брат мӕн мӕгуыр Хуыбылты Валев та бакодта, если ты мне брат, то становись рядом со мной. Диссагӕн зӕгъинаг куыд нӕ уыд, горӕтыл фӕдисхъӕр куы айхъуыст, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕрбацӕуы сӕдӕгай хӕдтулгӕтӕ гӕрзифтонг адӕмӕй йемыдзагӕй, уӕд ирон адӕмӕй фесӕфт тасы ӕнкъарӕн, сӕ удтӕ ӕмбӕхсыны бӕсты агуылф кодтой Тъекъырбахизӕнмӕ. Уӕд сӕххӕст нӕ номдзыд ӕмзӕххон Хетӕгкаты Къостайы сидт, Цӕут ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ Хуссар Ирыстоны хъӕбатыр фӕсивӕдӕй уым чи фӕцис, уыдон кӕрӕдзийыл къухтыл хӕцгӕйӕ сӕ риутӕй бамбӕрзтой Цхинвалмӕ фӕндаг. Уӕдмӕ хӕстхъом фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ зӕрӕдтӕ дӕр тындзыдтой знаджы ныхмӕ. Знаг нӕ фендзӕн Ирыстон, кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕт. Фӕстӕмӕ иу къахдзӕф дӕр нӕ. Сӕ нӕмттӕ сын иуыл нӕ дзурдзыстӕм, ӕцӕг уым чи уыд, уыдон сӕ кӕрӕдзи хуыздӕр зонынц. Стыр хъыгагӕн, ныртӕккӕ бирӕтӕ ивынц историон цаутӕ ӕмӕ сӕхи стаугӕ бахастой сӕ нӕмттӕ уыцы лӕппуты номхыгъдмӕ, кӕд ӕмӕ уым нӕ уыдысты, уӕддӕр. Уыдӕтты кой нӕ кӕндзыстӕм, махӕн абон у лӕгдзинад ӕмӕ хъаруйы бон, ӕмӕ историйы ӕндӕрырдӕм фыссын ӕмӕ йыл цъыф бакалыны бар та мах никӕмӕн ратдзыстӕм. Бирӕ дзурӕн ис уыцы бонӕй абоны онг нын Гуырдзыстон цы фыдмитӕ фӕкодта, уыдӕттыл, фӕлӕ сӕйрагдӕр банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ абон нӕ къухы кӕй бафтыд хӕдбардзинады тырыса ӕмӕ дунейы кӕй фӕзынд хӕдбар паддзахад. Цард цӕуы фарн йемӕ хӕссы, фӕлӕ стӕй фарастӕм азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь махӕн равдыста райгуырӕн бӕсты сӕрвӕлтау ирон фӕсивӕд фӕстӕ кӕй никуы фӕлӕудзысты. Уыдон мады ӕхсыры цъырттимӕ бауарзынц сӕ раттӕг Ирыстонӕн йӕ айнӕг къӕдзӕхтӕ, йӕ рӕсугъд суадӕттӕ ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ цы зӕххыл акӕнынц, уый дӕр. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон.